Eka tungerushanga tukwenda sesema ya kabiri yetu wa Getembe tukuira sama gazeti bona mambia ali atikire school boy. Yes sir. By the way tuendo mutumokona tebi kunga kwamyo kagwachi kurwani omonto nuru asomenya gunya guiti kurwana chikolo umusubati okurukulecho lecho bali ngamo no mongwana geteiga okurukunere tom mama ke muntu asinini muraze. Okay. Ingi moko buna kitoko buna Onsarigo tegerango tebi musubati orejo no musubati umuyasana bora nagenda roko mukwani ngaki madam out you do madam otebi ngaingo kwasomi ukunduka madam nkomboli ka ki madam ukungo kwani is any problem tell madam tali musubati okay Onsarigo manya kuimuka na kabule gete na mako mukenyimba yana bana chiave dance. Bona yuruchi umugako monene kabisa nande kwa mwire konde school. Ekeroga tebakana kurwa no musubati. Boso ukyo Onsarigo. Kurwa no musubati tate ko boliga. Umusubati erekari omonto bunati. Onsarigo gotiga umusubati raba no gotiga. No some no ensha ati ujinga kyobega tamasikyo. Kyoliga ba. Onsarigo nabo ene tabiyana bana bali ba to koigwere sukuru life and teregi. Kangane bundenje ke mwalimu kangane rote biga ki Matildah ndo wako konyu mo gako ya rusina aba bi school ndosi masikio mama erosingo erenganani okay erenganani nando sibeta iburunge tumanya kogendera rakitisi ya taitiri nande ntage tutokora nkoro kina koro ki wiki mate nande ngaki tukora toendali situweso ya etaina bongo gusibiraga iga ekerore nki nkorigere naye ngosibireta nande bunango koro kirero tindu chikoirore yuga ndimogende aiga situweso keraga iga sebirore bire iga round bona liliako ngosibega njengendrete kurigere taliyeso bana Karibu sana mwanchumulilia sa magazeti bona mambia yonsi no botu tumbibu aye Onkorogo kebachaga iga anse studio lakini onsi kede komi eking enchanene ngelinga bwakire kigma. Karibu sa gazeti ya The Daily Nation niliga aliski kwa na grand cover haba no magano omone kigma touch kurigilia amagana mange ayobo bisi ayonda ke serikali yakomochukua soko bisa bali bago korobu salia chibechichi akanda gatano limo tuligiri gazeti ya The Daily Nation. Taifa leo ni geregaiga umonchumuligiri taifa leo nkiukwa na Onkorogo rusiko gago taifa leo roko rusiko gigaiga ni goteba ODM inaendeshwa na Ikuru Ososi. Alright, Senator Godfrey Ososi garomokonyi bumuraya sekiama kirikia ODM igo nonyeka ukwana no ne deputy party leader asikia mekyo gya ODM ko andake nabwate kiringa nando nyerenga oyo Dr. Godfrey Ososi no senator Bwensemalia Vihiga ayonsi ekatukunyaligere sigezi ya taifa leo igazeti ya The Standard Matildah nkigosebwa tema mbia bono ase gazeti ya The Standard the grand cover up ndaki amangana iga kare kobwani gwa gusenda kya kare kobiswa ayo atari amaronge agokorekana ase obukoreri bw'abanyanyimbo gusigatia abanyanyimbo abo babiri bagutumeka chinguru wetani ekerengo nabo igo babiri bakubuna lichiko kwemukere lichiko asama wokabo kolinde yatoka buna ati bali goteba na guse lichiko ndirigo koremeremo asensemo yabo page ya kane gazeti ne ya The Standard entokyo gukumya gazeti ya The Standard nabo gazeti ya The Daily Nation nigo chibwa ate ose chigazeti chigaibere ni gochibuate emada title topic yani engana ere asi obusiwe chigazeti chiga nigevekane the grand cover up gazeti ya The Standard na boigo The Daily Nation yatabana grand cover up kolende emegano nigere tofauti asi gazeti ya The Daily Nation emolikirete sabali yaye omusikeriga digashagwa na boigo ne timu yae gochiase orugongo rwa Mount Kenya kira igoro baringe ase chinsemo chiria
gosese county ya Muranga ekoro kibuna ekero erakare kugenda asemiga bune yo nigo akugenda kwanyoranga oborendi tiboikiraneti korinde litukorigoro serikali nigo yanyare tukubika abanyanyimbo asobonge asichinsemo icho cha mathio ye county ya Muranga ekero bono United Opposition yarenge kugenda asinsemo yo yani inchira yo gutubirira obube bwabere bokonekiwa musikeriga digashagwa konyagosegasegirwa ekera kugenda semiga korinde litukorigoro niga serikali yanyare tugusibyo bobo ase okubeka abanyanyimbo gutingia oborendi. The Standard, the grand cover-up eyo molekirete obukoreri nande bo abanyanyimbo ase page ya kane niyo molekirete abanyanyimbo abo babere bagotumeka chinguru wetani kirengo korinde engana yaberege koreto bobase abakenya bange otabuna how rogue police officers are deliberately evading justice ngaki babere bakoepa ose batari kubwatwa nelichiko babere batari konyora egesusuru kubwatikana na makoro abo nemorekerete chinsemo kose chintunda ao echo bono abanyanyimbo babere bakororekana gutumeka chinguru wetani kirengo na boigo babere bagotigera abakenya chingoma korende oyo bwango yosiri bugima buae ase amaoko y'abanyanyimbo niga amanyikana tabuna Kevin Maseri korende libolindiri ndaki ebi amangana igabere ga comment kana sana wose cases of indiscriminate shooting are so common, meaning police brutality will continue until someone is held to account, serving as a deterrence to police missteps. Yani nga engane yega goikagenderere ryoka omonto yo motokire kusomura yo motokire oranyale gutinenia ebikorwa abune biga abionsi ine page ya kane gazeti ya The Standard. Nabo sembolekerete abanyanyimbo abo banyalite gusagana naro aba sae abamo balenge ase county ria nandi gusasa enyombe mo balenge uchese pool ekro picha ye CCTV yanyalite koro kibuna nigo abanyanyimbo abo banyalite gusagana abangwa nabo nabo igo kuba egesusuro egetindi korende abangwa nabo tibamanyetinga amamuchabo narari nabo igo engana bono yanyalire koro kibuna andake nigo abanyanyimbo abo bayimukiriwe Getambukiro korende abange babo batari gotebana usumunyanyimbo na romunyanyimbo nde kawita umuntu tibanya gotebana eyune ngane murekere nero page ya kane ase page ya gatano tensions arise as Ruto's Mount Kenya region allies rock the boat ase orugongorori ro Mount Kenya niko bono bali bakumubwatesia murai bwense muske William Ruto bono bachakire konyara obwoba kusibachakire konyora obwoba kubwatikana kibuna egati byama bunaboneke amakeriya DCP nabo igo abo botani au nigo bakale korokana kotwara chinguru kema ase orugongoro korende ekotona DCP party leader had just lost to Asabik surrogates Githunguri MP Gathoni wa Mshomba and her juja counterpart Joji Koimburi nga nonye nabo egati ya babere usegati ya barai mbale banyare gotamukuru wa sensemo ya Erigathi Gachagua omojumbe oli Ogithunguri omoske wa Mchomba Gathoni wa Mchomba nabo igo oli we bunge ya juja omoske Joji Koimburi korende etari mangara korokinga liberera litindi gosisia sentindi negendete kone kiwasoro kongoro Gachagua back in Mount Kenya as a church attack sparks a storm andake egatoka na omoskeri Rigathi Gachagua weekend ya eta osamotukomaka etire nigera chito kogendese kanisa ya mokare bweka ime county ya Nyeri korende ebintu tibya babya lakini ritukoregoro niko borende bwatingeti gwe bakabona amabori nigakarenga andake no omoskeri Rigathi Gachagua bweko kare kurigirwa asensemo yo kwamereria serikali linki gekogerere emega ya etari goikirana gosetari gutwara oborendi boiseine lakini kirabara ibande baroro babo muske Kalonzo Musyoka muske Jene Wamala muske Martha Karwana boigona abande nigo korokana Dr. Fred Matiang'i nere nganigo oborendi gose serikali ekare gutingia oborendi ikegima Onsarigo ekero kurigiriria emigano yende emenge ere ase gazeti area ya The Daily Nation una atika kotoba gari siko murali Matildah ni gazeti ya The Daily Nation bwato mugano grand cover aba egukwanira umugano olichibechakane na gatano bono mambia nanda keke rukulire umugano igabo chibechakane na gatano na sibono ekumulekera omokonyi yokabira omokonyi murayibwense nere Jeffrey Rigathi Gachagua uyu nyaraka bagagu sakanu asikanira muime ya udhaya ali county ya Nyeri
aigen tuikraboniga igotebekana onde tayo nyareko ba kubikubiara kubatimu busaka ndi obuiga nonyama iga CCTV korokia banyanyimbo au baikantike kolikeiga nigotebekana ndi goba abisirwe onde tayo ko basoki asobono ensemeli yoko robotuki kyombekelia DCI kyombekelia koligeli obokorere serikali aipoa negati ibintu biri omu inspector banyimbo Douglas Kancha negati abali bako chiwakirage asukubisa baiga aba gusiba gukora obusalia na mabulia mange ine na ndi Kenya iragendere kukoba insi yobusalibo kubisua ne serikali na mangana alikirisho bichekana na gatano limo imambia bono ansi gazeti ya The Daily Nation imambia bono ukuri libecha kabere gukwanira magana au asibono ekonekera omo vice chancellor bu university ya Kenyatta gukwanira professor Paul Wainaina nanda senso muyendeni gakwanire sikilinga ere nigagendera kwegerera andake omurayo mukuru okabeiro nere Uhuru Kenyatta asikotebekana no emaiga yukubego guzugwa kwa isiko kurwasi university yo agotebanga inkiroro abangi bakurwanira anamuno endemero university ya KU land egotebekana bangi babwate etama yokonyora anamuno serikali yomuraibu insobono nere William Ruto magana mange au kwanira anonyena asibitabu ya likire professor Paul Wainaina nabokonyoro magano asibichika tatubono mambia segazeti ya The Daily Nation enyolere omagano yo asenchira yabene bijeka tatubono mambia erego kwanira cover up gashawa attackers and the backers to walk free bado ni komorekeranga bali basaganete oyo kabiro mokonyi muno ibensiri gashawa sikanisa wikarboni yani gobali bya bali free ureta yo babekire byara bangenda okolimere mu yabo uronge nasiki serikali ekwegera ebibe amabuli mangi agochagaiga na ekero umurai bwechame ya DCP rigathi gashawa ulia wiper Karonso Musyoka no ulio People Celebration Party leader Martha Karua na baraibanda bange kegma bagenda kugikeli ngane na kubuli serikali ucha teneni na kubika biara bali bakole tugusalio ku ase kilibago tabanga nigo ensegenda takoso asenseli yo kubetelia guseti kiteta shiba aserugilie kanyamorero chibe chichagane ne ochukonera omugano ya senchira yobo imegazeti ne ya The Daily Nation lakini gokuligilia asepechi ya gatana limo ni buate na gatana kabere gukwanira omugano olengo manene asegazeti ya The Taifa Leo Ososi ODM is now being run from State House yigana senator abuye county ya Viga nere Godfrey Ososi uyobo igole omo gose omuraya suchambi ya ODM yo mubabarai niko bona agupinga akwamerelia agotebanga andake chama ya abo ya ODM ni yeteni nibokongu na nigera chikoba egati chama chiri chijo sokimura yo monene gusumurayi asobo choliba nere bwense asinchira benekima kulende barabu nigobare ange kubwate si umurayi bwense asi serikali ya UDA nomugano wina makonya chibe cha kamera zedi ya The Taifa Leo ili ya The Daily Nation mugano asibe chata na kabere igoro ekere omo senator yo Viga yoro mo debut party leader o Geoffrey Godfrey Ososi agukwana ekero alenge agusomerante aguseyakera agukwana richama ya ODM nyoro megano yose gazeti ya The Daily ni ya Taifa Leo tumio kasi The Standard mambia bon ase gazeti ya The Standard mbulekerete engana use amangana yobochino ase page ya kabere ase agotavuna 19.8 billion Kenyan shillings needed to avert collapse of maternity and primary health care yani okonyoro obowenya obolia obwabene gusebuli butangane ekigima primary health care na boigo ase obokoleri asensembo ya maternity basubati kogonki na boigo ko legereria afya ya basubati bebwatereneti na bana ebingwenere nigo page ya kabere gazeti ya The Standard bwato roboti na boigo igekure tindi kurwase wizara yobochenu yoteneneire no mwaziri Aden Duale yote bire buna onye serikali wetera exchequer te gochukubwato kachibesa gochiase wizare yo nigobono obo koleri buranya koratera asichinyagitari ime yense ya Kenya ndaboigo wote buna nande bado ase amangana primary health care gosasobo weni aboli abo butangani kigima aboli abakenya bako kane konyora ase bwabwango mono nigobono serikali bonete kwakana amadeni ayare aya chibesa chire 5.9 billion
page ya kabere ase omoske adendole atebire bono umuchando nabora chikoba kigima ase gusa amagima y'abasubati bakogonkia nabo igona abandi bingwarere nigo ara chikoba sa kongo onye serikali tekumukige Getembe kya bwango chibese chichire 19.8 billion chiganire asinchira ya bene kigima na asensemeyo ngo kwanirire nande amwanande abuna bono abasubati abo babiri bakora imirimo asechinse chiria chia Gulf buna bono nseri ya Saudi Arabia ase abasubati abange ekiro bakwira na igasense ya Kenya bako bakwanire amangana yokunirirwa ekiro bare ase mirimo okoborwa obowene buri bobwenerete nabo igo ase amanganande buna bono bakunirirwa asengencho yengozi yabo gosenga sengencho baraba mwamu na sense moyende abande babiri bakwegwe bisusuro buna bono goitwa nabo igo mbale babiri bakobekwa byara asinjira etali kubwati ali chiko gusebota bwati mambo chandonsi ngakorende nigo bakare kwebulinga ninkige kwagera embassy ya Kenya sense yo etali gukora emirimo eliye bwenerete teriko igerera obwene bwabo babiri ngabange babo nigo bagoteba bako report amangana bunaiga korinde tibari konyora bokonyi bobwenerete. Kenyan women speak out on torture neglect in Saudi prisons. By the way, Matildah ekiro kwanero mugano nolega ubu musubati yo mu gusiye uyo olega tia basubati chivu abange bachandikira sense muri ya Middle East ochinsa mu chiri chia bwa Arabu. Karumoro musubati yo era bera bana kwero kana muro china so mutuma Leonida Rabera awanda mangana mangizana ko tabanga no egera bali ngumbugalia unobono mugano yali ngukwana mangana mangena bagu chando no kwateba yuko reli sankwa abande baro kwanga bachieta samangana yobo kaba gali ensemelia abande ebuchandwa mbali kwa yugo bugwenia nebito bine binge eke inki go toro kisukuru boy eke go toro kingana ki seino nkaninka o anche tibuancha ne twe chumbi okay bono lende ko tuachire emeremo na barabulene bali gocha bono barabulene bagotorera mabera tuligioro na baruwa ense lakini inki kiagira Matildah naga ni kobekenga niga nkeliga no ena ebiyombe birichi eje chirichiko iraba abana baitu sabasoba tubitu kuruka guchi ali Arabu baba irangu chibali guchinjichinga cyabo babo ikigale baba tiga bagoteseka nerebiya serikali ya Kenya icha kuligiriryanga mbara bya bakurusha abantu baitu baba irangumbu ekero baba ire nkubwati balinga kyamagima bakarunga kibamenyete nkibagokorerwa nkibabwetera gekora abangegero bakwiro nemegani bakurwa nigere emegano yo guchanya. Yes. Nonye ase bali bagenda kurwana isegi abo ase chinsemo chirecha Russia agati isegi ya Russia nabo genseri ya Ukraine nabange nabarubanga iniru abo bakorire mirimo abande baitirwe nonye nemeshare tanya goso ase chi account cyabo tari mangana wino mugano ira ali bagase page ya gatatu gazeti ne ya The Standard nabo igo nabo konyara ko yenyorera sinchira engikero no kurase country ya Tana River asinsemo yoborendi nigo bono chigana kose chibunduki komena ibere cyanyale gusangirirwa kurasa bamenyi bechinsemo oimeye county yo ekirobono serikali enene eligetie kobeka nabo gotinya oborendi ase chinsemecho nabo igo kokora obusagani obubwabire bokonekwa ekiro asekero na orogongo rwa Northern Kenya egotebana hunger keeps biting as billions remain missing. County chikurwa asorugongoruri rwa Northern Kenya nikubono chigendete gutwara umuchando omoneke makubwateranirwa no muchando bwokuburo kwa mache enjara nabo igo etugo enyinge gukwa abantu konyareka singincho gotatwara indagira na mangana ndamange kurenderi bori rigotigara assess chi serikali chi county chichokwa gose chiko bwatokerwa chibesa kurwa serikali enene chinyare ko ligereria engane yo nabo igo koene kibuna abantu banyorire indagira na mache kurende omuchano no ringa chibesa chinyinge nigo chigenderete gusira bonabonekere murekerete county ya Marsabit yobono mugavano mukuru nabo igo mugavano bono banyarire ko bagose banyara ko babakubikwa byara asi ogusira go chibesa cyarenge chi billion 5 korende ngo tebero na 424 billion echone chibesa chikobwa to ko cyase chi county 5 chorogongo rwa Northern Kenya county ya Mandera, Garissa, Wajir, Marsabit na Isiolo bunda enchira eyemo yoko bakonya
elio ko egenderere kubwa mono kokora gusegokeya gukanya obokongo boli bagwetera ase orogongoro korende amachibuta kalikorokana kiagera abakenya bange kurase chinsebe choni go bagendete gukwa enchara na ayo na yanda mange yanyore ekirondo cho mo raiwense muske William Ruto abwatokire ira gose alire ira yogo chokoneke muna na watoke bilioni chimivere go chase county ya county ya Nairobi 200 billion echo chira chikorigiro yoko gacho gwechichiro chiekerero 15 na ibere nabo igo kwagacha gusobwa gachibwe chinyomba cha affordable housing 123,000 affordable housing homes na 17 modern markets ase county ya Nairobi yoka abantu bali Nairobi galia 200 billion abantu bali Nairobi galia yes 200 billion kero montale konyole milioni akili ite kokonya akili ite kokonya sokoro tali magana okay kure na gazeti ya The Daily Nation mbia bono na magana mangi inga na nchini ni kwa na akili uteka mkono tokonya seboni tokonya gazeti ya The Daily Nation page ya katana limo bono mbia ukwanira opposition trushes Ruto chances nsemuli kwa merelia serikali nigo ya enekire tene ni nganda ke eribagali muraibu insobono muske daktari William Ruto kuirana sobora igosiko churiri akabire nigo lilike sana abagukwa na ansemisangirana kanchisemo au ali chirali chaba sesebuli ya Muranga na Nyeri counties nigo abaraya bigaba kwa merelia serikali gati abo muraibu echameli ya DCP Rigathi Gachagua muraibu echameli ya Wiper Kalonzo Musyoka murai Martha Karua na bande niko bono ba enekiria bakenya gotabenga umuraibu insebu chiko choruri akabere rabe akonsana ngani gabwate chance 0-0 niko nanyarabo bagendere kugikiria amangana ayo agokorekana kubwatikana anogo saganwa kwa barai bali bakomerera serikali abarai gabange niko bali batale chisemo na gotobiga balenge Rigathi Gachagua Kalonzo Musyoka Eugene Wamalwa Fred Matiang'i Justin Muturi Martha Karua negati yabali abono batebiruna ogochorwa ko muraibu ense eliakabere ni kuraba kongu abakenya bakanire bino manganabo asepichi yakatana limo bono mambia nabo kuligiri gazeti eyo egazeti ne ya The Daily Nation lakini kalibo betato umwana oroche na konya basai chibese bakwere bako gole biasa Onsarigo oroche na nyorofi nkorwale chibese chimate ba billions of money okay bono gaki nande bachake goteba ngata koba bono ngai monto ga yubonete kobe chibe chicheka tana kabira bono mwambie uko na respect churches says President Hamid political tensions muraibu insomoske daktari Ruto bono nigeso kire na gukwanira igoro yobo sagani bua korekanete asekanisa emo alias nsemelia ya odhaya imeya Nyeri egukwana chia kichigani go muraibu inse akwanete akararinga sogo masabo ye Jumapili litkoli ya Jumapili asekanisa Pefa All Nation Gospel Church egotoka lige komba kamkunchi constituency aso muraibu inse gikire gotobenga sikachikanisa niko bono aganirie byombe birobole go chigotuka obikoro biribo korekana asikanisa bigo saga na barai agotobanga nebe murayu chira sekanisa tali obwe serikali osogwe serikali tiyechikanisa chisukwe na mangana yumuraibu inse ayo akwana onyerenga kwenye kwa na ali tukili molioka maiga yabarai balibo kwa merele serikali kugania obotuki kwa korekana na kumungania mu inspector cheno bwa nyimbo Douglas Kancha okobeka tene ninga mbariba ikenti ekebe yogo sagana omurai wichameli ya DCP asikanisa ime ensemo yende IEBC funding gap puts Paul's credibility the riseka nigo amanganaya au kwa no munyakire kubike bekeli ko kyoba chone chimbebe ya IEBC nere irrestless at the corner nigo korengana nere bono ali atebire nga chishiringo sokoberwa wishiringe chibillion nemberongebere nebere asekebe ya IEBC nigo kora chigota tisa na kuirira gore mali ya chinsemo gete chinyinge igati abo ochisemi chiri chikona nducha sebyombe au chikuno civil education iguru yabo choli amangana yebyombe au kumanyigwa iguru yabo choli amangana yobole ndibo choli na bintu binde binge asobona kandi serikali kwa enekia guita sebunge kwa enekia chibese chia soire asikira nchagie chame igose gie ekyombe kigie IEBC eligere kuikirani mirobali yabo au kulingana n'umugano uri kireshibe cy'gatandatu n'ubukwe manyamangana yose nchira yobo imekegima egazeti ne ya The Daily Nation
kwira na ase gazeti ya The Standard mwanchomo ligire na bwo mutegerere kero to gukora ekiombe igetenere tobo chori na chimbebe asinse ya Kenya ni kubono kigendete kubwatoka kerero kyabo cha serikali ekioko egwa gusinga asokuburwa chibesa chire 22 billion echo kosekorengana ne budget yabo ni ga serikali asichibesa chire serikali kubwatoka ni go ABC nande eganetie chibesa chinde igoro gosemento 22 billion elego ikirania emeroberio onekero bono bagotebuna nigo emeroberiende erachikorate guseta chikoba emikirano kubwatikana no kubura gwechibesicho ayayiganiga gocha magiga yese muyo kwamereria serikali kugendera kubikira ikiombe kiga kya IBC amomocho asugutetenenera nabo igo kweneke buna insi ya Kenya twari obochori borobo ene nabo igo obuo morembe kigima ayo na yana mange yenyore ase page ya 11 kuwatikana nengane hiyo na asense moyende General Muhoozi reckless tweets start diplomatic tiff with the US. Mroye Yoweri Museveni manyekanete buna General Muhoozi oyotenenete amajeshi asinseri ya Uganda nikubono arorekanire gwetania gusinigabeiro mu tirigoyo wetania ebirengo wika akarego chegia nonye nenseri ya Marekani nyoranga ase korwa amatukamagia obereka gotanga nonye nensi ya Kenya nabo ekoba insi yobutenene bwensi ya Uganda mara amatukande akaiweka nogoteba gose amatukanda akaswase umutandao uri OX umutandao umanyekanete buna Twitter agatebanga ensi ya Uganda rubebero wabo nikubonete kubekirwa alia ase chinsebo chiricha na nyuki agatebanga nonye ne county ya Nairobi gosomo chio Nairobi nigobonete koba imensi ya Buganda igobonete koba imensi ya Buganda kolendere tali mugana na bokonyororo botirwa tinkomaja otutigarendo nyorenga ne fast san turamuroke omumura abwe president lakini ndo chenganika kale gwetereria usekorenga ne gazeti iga wetaniri ebirengo egotana while other generals stay silent Uganda stop soldier can't resist the lure of a spotlight yani ereva kaligi kororekana kero asekero ase page ya kabere Kenya se ya di amangana health ko se kwanra health and science ni go emulikreta iga yes Idi Amini tatanga ngajare kugamba nseri ya Uganda lakini na asirete okay bona lindo maetena etagwetie ise kwikigwingi tali mbabwa okay asaboni gabwa matembo yo ase page ya kabere ase kengese ya health and science ekale kuborenga ukonya kurwara ekero asekero manyanga immunity yago ya chirense nga abantu mbaroro babiri bagotwara okonyoro monta bwate infections ekero asekero li kuba flu chest infections urinary tract infections nabo igone mechando yende unabona gotabwenda bwangu kwa maote nabo igo monto konyororo setelioka asensemo yende yakonyorinda yago konya kubutiara recurrent skin conditions engozi yawo yanyago parara kwanyoranga ukonya ko aruka egiye kare korokinga immunity yago ya chirense obona tekonyora obumanyi gosoboseme kurase umunyagitali poor sleep and type 2 diabetes raises death risk diabetes gosoborere boskali oboiga bomanyekanete buna type 2 mbori okonyoranga kero gendete gukina ebintu mbiroro okonyoranga bukwacha kubeka mono aso mubere gosichindagira nchiroro koli mono cheranga nonye amangana insulin absorption aso mubere yanyara gutwara omuchando kanyaranga omuntu nabwatie onyare konyoro borere boskali ekira bune myaka ya hegendete kwenda mbaro okonyora ibuire no borere boskali kanyaranga bakabe twesindane ria insulin asubugima bwae bwensi bakali tukoli ogokwa lakini mbaro rokonyoranga kwa kinete buye waikire kirokende kwanyoro burero boskali na nebwate na robosemia mbintu ki biriora nyare gokora nande kale wote no buroro boiga gose type 2 diabetes nere kale kuirira abantu abange gose 70% gosiria magemabo asi amatuko abango iga sorry amalio amarwira igwa turonsipi mbora bumbuate poor sleep ekero sokora aiga kwanerete diabetes ayo gotararo kwa gokobwatekan obwa matebu gotararo kwao okobwate obubwateraniri ne vinto vinde evinge evinga too many eggs ngo kwanerero koria magena mange ayo akarekoreto muchando naboigo oborore bwengoro enyorere kengese kya health and science onyare kumanya ne bwate emichando basubati bagwetera ase chinchira cyabo cyoro iboro ukwana
na mangana fibroids and ovarian cysts nomoli kito Rogers Otiso. Actually Rogers Otiso ni rafikiane tali mangana na yande amange enyorere ase kengese kiga asenchira enge kiranu kigima asizema ende titeke komnyoka ali asegeti kigara sokoro na bora kule na ma Onsarigo. Okay. Onsarigo ngwatara yakira. Asegeti. Asegeti amagana aiga alikira gazeti ya The Daily Nation. Amagana alikira chipechi chiakarigaga aligo kuligiria amagana asi chipechi chia ikomena kabere bono mambia nigo chikorokia igoro yobobisi bwo yito kwa Jeffrey Edward Epson uyo omwenchi muligiriri oyitetwe mwakolia o 2019 na bakuru mugano aiga ngakibwa matebu bwoyiga ne gonyora babe kirego se chise ne serikali ili Amerika kubwetikana na mangana au igoro ya ensemble ya mangana yotela uyonse ne bechi chikomera kabere kolele ngadi kuira bwango kegima mpaka epechi ya 15 na kabere bono mambia epechi ya 15 na kabere eukonera amangara kurasi county au aiga asebono ekembekeli gia CRA tukonera Commission on Revenue Allocation agekora wanere o musubati umanyakirgo Mary Chebukati niko bono gia tebirumna niko kenekire chikondi ushira chikonyora 44 billion increase as allocation au niko chikondi chikonyora gosi commentua as chishiri chibiro nemrongo enenenye kero oko obobagi which county bogenderete ayuna mangana okonyera chibe chichia agata ikominagata na kabiri gazeti ya The Daily Nation magana ndebono mu governor bwe county li ya uasi ligishu regional B niko enyolira sa kongu asekelinga niga kubwatanwa na magana yogosira wochibesa bwetania emilioni ya mokeraditkom asekebekeri igekorokunga na kio Eldoret Water and Sanitation Company Eldowise igotoka ime county ya Wasinigishu magana yubono nigo yemaiga yubo lingo linobotuke ne committee ya Senate kubwatikana no butume chibesa ase county watokana nga macha iga goetania ama emilioni ya muli gosira asa macha atliko babile gosatali kona chirwa bango kila lituko ase county ya Wasinigishu nyoro mwana yumo nchoboli ya gazeti ya The Daily Nation emambia bono yale kurasi chinsi chama ikondi gobono enseli ya South Africa nigo ya rugo chika beneke magugo mwanyali molioka omo gosi omo ambassador omo bisabu enseli ya Israela uyura enseli ya South Africa kugatikana mangana au egati segichiri chikendete enseli ya Israel na Palestina bono enseli ya South Africa ya rugo chikanga omo Israel uyura enseli ya South Africa anganyi weli molioka nyoro mugano ya gazeti ya The Daily Nation chibeche merongebere mambia bono mwancho muligeri ni gazeti ya The Daily Nation. Matilda inkubwa taka tuko kura sasa muri biti akagete asiste muri biti wate betenga Shabana Nemo Getembe Shabana Nemo abarogetia abantu baliga Pwani eliyokiva kawarokia mache yenyanja Bandari FC kinirende abangile ubakwe murunga ninge penalty eyo yatakire lakini tali magana Brian Michira bakomorkanga millionaire Brian Michira ero begete goli eyo tali magana etimweri ya Chelsea nkagirete nga matundra weekend na bete yake ekyagera etimweri ya Chelsea kero ya sega sigetieri ya West Ham tali mangana chigoli sato savere erine timu ya matundra nabo igo na Wills nere timu ya Arsenal na Leeds timu ya Arsenal ritkoria Jumamosi ekaseka sigoseka ikore timu ya Leeds timu ligena toenda se timu ligena chigolinye Arsenal kenalia sagero dakika agrete ritkoria Jumamosi nkagirete nga Mike Wills weekend ya betebya matundre weekend ya betebya alafu toko so asensemo ya Onsarigo ensemo ya director ensemo ya Bosam yenda Manchester United Manchester United Onsarigo timu ki ekero kurele mugano legalia uyasi nyirukwana gazeti ya Taifa Leo kwa Man United ya rejea 4 bora EPL ukwanira ekerabu getindi sana kia Manchester United kibono kegenda ko Libya insubra ibwaye Michael Carrick asili kuligoro obaro geti mungwana okurugunga nare baro ge Fulham jigoli isatu asibire
asigitikirikia Old Trafford dituliri igoro na igo ekigo bwibo igoro nigo bwanyeire timu ya Manchester United ko swa enamba ya kane asijiri chingia sige ego se liga ya English Premier League kulinde asubwa ngomono onyolenga enamba ya kane ngakibanyolire insubura ibwa ye Michael Carrick Manchester United babire bako kolibu ya kigima onyolenga asubwabo boliba agete Arsenal chigoli isato ase ibere nabo igo abagaka Manchester City ibere ase mate karuko kwa nagaiga narole Matildah ochakire kuwabo encheregete asema tukabongo bae nchetine kobo aikiagera anake okay timu yani kwa manyanere nchera wenda toke timu adi timu lakini timu adi ekegencho eko kwa Manchester United nabatutiri bali timu ya Manchester ndiko likoronigo baragire timu ya bakayigota sinchubo byo nene ntoro chigali abagosoli byata abuna ngabako leti enkora italingia by the way mungono kurunga Benjamin Seko nigo ruetase bench akaswaiga na waka egoli yubo bwi entindi sana na ngana chekere mani yu yo ndaso ete chakichan keraso ete papa wi I know what me chan sorry tebangana no kutukura yakora magazeti enda sedondo emambia bon Teresa kulira iya tagitu mumura gakia tagitu mumura some tu manyite kulika karube ngayura manyole Teresa baba gakia mumura some tagitu museko some tezukuru mapema haleluya litukolia lero gapeji tatu taifa lero igombwa tomogeniga mwana liguta igetinya okay nigakorwa lechina waweru gaiga nigakorwa ruchisemo chia Nairobi linere tubwateli tukolia lero mapema ere ebtanje timanganande mange niga anjite ko kali biashara bra nanjite sana kiagara no isa kunga waweru mbanje biashara kurugi gabo nande nanjite sana gochiesa netipo no mopiro libakurutaiga okay bono gaiga mupiro no ranjite sana arafu kurugabu nanjite gutaratara na gosome vitabu mapema kwa razake rarunia nikoraga ni umwana uyo iga njina boko ngakire na monku wakire simi kusunga akire kwa razako rarunia nitikatomnyoke paka sekrenga kiane kialenge igere tumanye komanyerania amangana buna awateka ase taifa lero peji kianda dondosa hapa na pale. Okay, leo ni siku ya Jumatatu Februari tarehe 2 mwaka ni 2026 taifa lero peji kianda yani dondosa hapa na pale. Okay, igegata tenkuire paka sakuru kwanga kwale okay kapwe gutuka gaiga stokuru kanga Zambia wi bona ga pasta na bagite sabu ngiya ekiagara ba umini ga igegotebekana bagoche barwe sadaka mbanya komwa sawadi yuko gore suti pasta ga ke sabu tigabe ke suti enjabu pi akabeke suti enjabu kabisa akaenda pake kanisa agatebia aba umini ga yani aba sirika gusaba bali bago sasi malende ga mabe kanisa iyo aba buatani ni kanisa iyo akamakuru akabatebia bono rende nchina achire kuradi aba bagotani bakambuli pastor rende ngakiule kabiri nchangere ngole suti mapema igere na inchenji ko babuna abande igaboni gotwalenga sakuru ku Buenos Aires Argentina papa. Okay, kurugi gabu nkoire paka asakuru kwanga nao asakuru kwanga Buenos areas no twale koena no twale goji Argentina kinda aliyewatoa jazo polisi akitumia umwana nakalega umwana umusinini akaungana ne mwana binde bunagaike gotebekana bakaligi chibunduki bona barabwa bakubuka egasi yabo nuko imuka botuko baita abantu lakini bono abasigali bakachibakamanya wete abana ababwate emyaka 12 bono abasigali meshapima kwa razangu abasigali bakamakuro bakakoraki bakebekamo baligi abana abagwetere mitandao bakanyora uli umutinde kiongozi kyabo igege gotebekana nk'umusigali yomo agakuliri sasi mapema paka dedi bono umusigali onere nige gotebekana nga tabwateri chiko. Okay, kurugiga bona ndi kuminyoki immediate on sport oyo ndikiraga bwakuru kumashirika. Okay, nkoire mpaka sakuru kwanga nao materi egotoka za taraka. Okay, taraka agaiga mungwana kara liribo
Lili mo bembaya bofu. Mo mungwano ye gotebekana nga mukaya kurugendagira baragira burunge baroba igota erora ta igoteti nando akaliko omuisi nando akensembe nando obukuki upia. Okay, munako buruga nando upia iga bone gotebekana nga omukungu oyo iga mukaye akagechi busana paka kaenda agatebi ngina umuroyo. Bunaenda tebi ngino umuroyo agacha paka nkamwaye. Bono ngino mumuru agasoa komwa a discipline immediately on the spot asemuka yaligireti nabana. Okay. Mwandisi wetu nero manyiri gabo. Okay, nkorusi gabo nkoire mpaka asakuru kwanga no apucha kutoka Nigeria hapo ngo chokole gazeti ya Taifa Lero dondosa hapa na pale. Asema afiki kileleni. Oh my god. Musubati na karaiga igogotebanga umupira ngwakali sana. Lakini omugako yagoteba umupira oyo iga nera no mwaki umupira okabeire gosole gono mongina agoteba mupira oyo iga tindo chikoso mupira mbuyole mupira ngo chigwaka goli terikonyo ngo chigwaka goli terikonyo wasali roboti rwabande rotigirabo ese ngecho erinye pasi kemanyi inoni chentanta neti ayoro cheka kyura yekwane kuzira ifandeterege nyekwane wasinye. Okay, aboro ni gotwale gasakor ku Nature Times bandi kirete. Okay, hapo nango korega seti yani ya Taifa Lero kwa razangu ra duniani omugaka James Onkorogo kibacha ili tomera never wanyita ekira obu akiri kwa masase gosikwara li sase lia sase iri ebituno atebuna masase asegetunwa masase ayenyancha akubara ebirubo asobori obuya karisa to masase kurati da buli you know I've been listening. Matildah umeno mo Catholic hotelo kukwa badwensa ya sana no ina hain mai no mo Catholic yole lakini na iguro kati ko cha hotel robora na kwa hotel omongwa nara igo korokunga ki eriki obino koruga chinsemo cha musafiri hotel kirigoli sinsa igagoteba aturigirira live and direct kwa raza. Asante sana bwana Eric Obino, shukrani sana ndo jireka kianda cha butukire igurichisa ibiricho baramambia na otokola magazeti gago yemo aseyemo bona aki kuna terapia inki ago salirio tera repeating aboniga kubandi mbigete Onsarigo tebire no mbuyali pidi nintugu tomoichano buna yange ngotu kombo ire Bona ino bona naro ni chibaleta se amanga ni yesa batu mwana ne koraba ni chibaleta se amanga ni yesa batu nyasa atuwatani nyasa atuwatani sama merelia sabatu megisiga tia Matildah na Onkorogo mwaka ruchukura tona ogotera ngora machigotera tukuira na gotera buya na ndogotera bake kerere igo Matildah tukura ga won't kwenda tuna sense melia never bono mambiana school boy go somo ga Onkorogo imambia bono asense moya never yige keke gurubono never tokogenda omwanchu muliro no mategereri
ase muya never hallelujah Nyasaye no muya kama kabaita utoikiriri tukoli ara riko kujumatatu life and direct okay bono tigato so ase never immediately on the spot kwa raza kwa duniani bono karati kana rabagolia bantu baminto musia Nyasaye nabo seneti okandali chisemo chenye urofi kwa raza kwa duniani no gukora kolega cia bla 1 2 5 igero chikoba abana bamino bachire gigabu kwa bari mirimo gabu very smart egere na baro bachikoba abana bamino very smart very accurate very intelligent ya no muntu muya wakire sabu tiganda tele chikasi ni gaiga chikasi na chenye koro asarwase bintu gete gochiali very smart ka kyukurire na Nyasaye tata so etese nkoro yao very accurate bono kwa manya konyora rio chirinde liamino kabisa kwarete temirimo bono ero chakire ngakinga kichenko bwate nungu umwana musyo mintere kare gaiga nandi nero moke ere karobisi bono ka kitali asobo begaki kaki na koretete kwanyolire gasi nebe ye nungu eyo bono ayanga yokorwera nandi gochaka ndugu yaga arobisi liochieri no egwabise no enyare chikaramu no nyare kubwata umwana uri maita mangana ari kuchina kwana mama gosaga teba Onkorogo kora ni charuchi nchetinkorochi tata nchetinkorochi baba ntatengo tebinga ekero kwarangiri gochie merimo kwairwe merimo very smart very accurate very intelligent kwairwe merimo buya koraiga egento bwente gokora kore merimo yao Nyasaye nere nkuruzi arabu na ere ndoso gosino bisi bora rocho mwana omino ka kurangiri arafu ona ega kiri ochi kabisa pi utate kwa nando cha kumusalie merimo kabisa why apaka abana bande basore kuobwa kurangiria bamwe abasi semerimo abakonyole merimo ake sabu kurangiria utwero minto olibono goikiraiga mangana agochigosarikaga egasiane gochigosarika bono nkobatebi mwarra no muchingande nkobaeresa nkongeresa muri kaki igonta temba tebingara ki baiteroti tegerango tebi aje bono ayoli on tegerrete live and direct onye kwanyolire merimasi kwanyolire merimasi oyo mwa abana baminae balete lakini bona mauchi nale nonye kwa baletiri bona ruchi kwaletire paka chikazi ngakasi ni yana lakini ngakibona erabwate biruge biya nyombe kabirenga bune paketi ibi nabwate rande tali yemo eretinge eri nande yende ye guchi atali yemo okay nchebona limenyete single room etabwati nona ase nkorara none gitanda nkeyo bona ayo otage to chake ne binte birioka no matera sarwet no matari korare metoroime umanya akama konyole gasi yo akama kugure binte ororire tigabarete lakini tigabatebya batamo kuri kuri emeremo ntatemba tebiga tabatari please sika emeremo yoli okoira nyesike kabisa musike bune gotie getondo straight sigwa pemberezi wara sigwa soroli never Enyagitari ya HK International Medical Center nige gotoka imyomo cyobosongo nigo yakira sengenje yao nabo igo nige bwate abanyagitari bo bwato bomanyi bwigoro kigima abo bakora merimo yabo keboikeranu incheno manyagitari irini kemma obani korwa senyagitari ya HK International Medical Center irega igo muchito bosongo Boigo enyagitari ya nige bwate chi machines chingiya echichigo tumeka koringoria marwaire ao asomobero na mariogo onsi alioraganye ase obobwenya bwao nabonta getogotanga ase enyagitari ya ituni gotogokara scanning yo mobero mogima yani tokonyoroka so umuntu bweke songo nga full body check up igonta getogotanga nigo tokorigereri korwa so motwe paka amaguru ise twarigerere the internal organs chia uchons pina kichigo function tokonyora chiri chia solo function abnormal twako amariogo amaroire bakorwaria ngamona diabetes gose oboroire bwe sukari high blood pressure oboroire bwe chinyigo gose kidney asthma arthritis brucellosis infertility in men and women hormonal imbalance family planning uterine fibroids oboroire bwe stroke prostate enlargement stomach ulcers chi allergies cancer nonye no mochando bwa maino amaina ali yako na gusumbwa nto bwata mariogo ya maino nto bwata mariogo ya marwaire emeki eri etichete emeki ngo tichere ya chikorento bokongwa senkoro
igonga mario gari agotichore meki gosako igore meki yagera maninga atarabiya ntonyabwate ntobwata mario gari akorusia machando yechi joint chiri chikobuga boroire bori tokorokanga osteoporosis na boro buno boroire bochandeta abantu baito na boro bwa mariogo na arororo nkorigere ritore nonye na mangana respiratory system abantu mbarokonyora egekuba kiabo takonyara gutire getiro epilepsy na boigo amaroire andamange na inda marioga ya nigo tokonyarusia ase chinse cheisikobu na bono USA mariogo nari tokorusia stokoroka Los Angeles California eyere in USA na inde nkorustora marioga anda ase chinse chiri tokorokanga Malaysia ayande nkorware India na ayande nigo tokonyarusia China asamange bakiresimi ase number 0717176383 HK International Medical Center. Your health is your wealth. Ne nogani kukolerwa live streaming ase chipejo cha social media cha Getembe nubwate misangirikano ya gisiasa amatanga chinyangi chibirthday misangirikano y'iki kanisa baby shower anniversaries gose ekinyoro kinyomo inyangi usuko kwa kuyomino emijiga ao bunabona housewarming parties engagement parties egatie binde bige buno Getembe Television Network nero ego kwayega asiri golidio gotukutira ninchwe omurikirwe ye masije munaba manyibita bobale nuba manyibiguro igeti byetibwate signal ere enkomu iyigwikira abantu bange asubunge asamange onye kuganitie omurikirwe nabukulika eujumbenge wigwitira semeria WhatsApp gosigu ya Kisii migwitira namba 0741499726 Karibu Borabu Technical Training Institute, kituo cha maarifa, ubunifu na ujuzi wa vitendo kwa maendeleo ya kesho. Katika Computing and Informatics Department, tunatoa kozi za kisasa zitakazokuweka mbele kiteknolojia, ICT, computer programming, cyber security, pamoja na digital animation and media. Katika Building and Civil Engineering Department, tunakuandaa kuwa mtaalamu wa kujitegemea kupitia kozi za plumbing na building kwa ujuzi wa vitendo unaohitajika sokoni. Kwa wale wanaopenda umeme na teknolojia ya mawasiliano, Electrical and Electronic Engineering Department inatoa Electrical Engineering, Power Option, Electronic na Telecommunication. Ndani ya Institutional Management Department tunakuza vipaji na ubunifu kupitia Fashion Design and Clothing Technology, Hair Dressing na Beauty Therapy. Katika Health Sciences Department tunajali afya ya jamii kwa kutoa kozi za Health Records, IT na Community Health. Na katika Business Studies tunakuandaa kwa ulimwengu wa biashara kupitia Human Resource, Business Management na Supply Chain. January Intake 2026 inaendelea sasa. Jiandikishe leo na chukua hatua ya kwanza kuelekea mustakabali wako wenye mafanikio. Borabu Technical Training Institute ipo kando ya barabara ya Kisii hadi Ikonge, karibu na mji wa Kebirigo. Kwa maelezo zaidi, piga simu 0746211764 au 0727433205 au 0725533426. Tembelea tovuti yetu www.borabutiti.ac.ke. Borabu Technical Training Institute, Technical Skills for Development. Gusie buno na bukwegokya aso gusonja etibi ya ubanje kya Getembe Television Network wetera Zuku Satellite Channel number 038 egoki nimrulu ao ya Getembe Television Network ayene amatiaho kuri miensi ya Kenya, ili ya Tanzania, Uganda, Malawi, wikanonya Zambia. Egulire edekoda ya Zuku chinga kichiga chimereka je Christmas amono guchingira ku mwaka muya ili wego kinemrulu yetu ao inyuranga nigo okonyora
e channel ya Getembe wetera ase Zuku satellite channel number 038 Getembe Television Network ekeunga kia momogusie. Korista Training College inakupa mafunzo bora ya teknolojia na ujuzi wa kisasa unaohitajika sokoni leo. Tunapeana kozi ya Computer Studies katika Basic IC3, Advanced IC3 na Computer Technician, ambapo utapata mafunzo ya kutengeneza, kutatua matatizo na ujuzi wa kitaalamu wa kompyuta. Tunapeana kozi ya Graphics Design katika Motion Graphics na Still Graphics. Badilisha ubunifu wako kuwa taaluma ya kulipwa. Tunajivunia kuwa na kompyuta nyingi za kisasa kuhakikisha kila mwanafunzi anahudumiwa kikamilifu na kwa kuridhisha. Korista Training College ipo Suneka Town, Asumbi Junction. Tawi letu lingine liko Homa Bay, Sophia Estate. January intake inaendelea. Usikose nafasi ya kujiunga na kizazi cha kidijitali. Piga simu sasa 0707185119. Korista Training College, the heart of the digital world. Welcome to Elimu Academy, a modern school committed to offering the best education for every learner. We are CBC compliant and provide junior secondary education, ensuring a seamless academic journey for your child. We provide excellence in every detail, a modern, spacious library, fully equipped for every learner, a state-of-the-art science laboratory and a modern computer lab, perfect for hands-on, practical learning, spacious, modern classrooms for comfort and focus, top qualified teachers certified by the Ministry of Education. In the latest Kenya National Council for Examinations KJSEA results, Elimu Academy recorded outstanding performance. Out of 48 candidates, 29 exceeded expectations, 17 met expectations, and only 2 approached expectations. Most impressively, 32 learners successfully transitioned to C1 secondary schools, a true reflection of strong academic foundation and consistent excellence. The 2026 intake and admissions are ongoing. Hurry and secure space for your child today. Located 2 kilometers from Kisii town along the Kisii-Keroka highway. Call us on 0741 562 931 or 0780 894 411. Elimu Academy, educating for eternity. Ine nuganeti konyora gisemi chingi ya chekerero liatirimba Technical and Vocational College nero lichibu liao ase intake ya January iyogenderete nigo bakuru achikusi ao mbabuate mechanical production, welding, automotive technology, fashion design, cosmetology, human resource management, office administration and secretarial, electrical engineering, civil engineering, building technology, masonry, plumbing, carpentry and joinery, ICT technician. Somebody tango kwa Jackson Omae iwando mwalimu Kabere ase school ya Tilimba Technical Vocational College ose a deputy principal ase college ya Tilimba Technical Vocational College is located as Neliwali Masaba constituency ward ya Gasusu Karoweka as a junction ya Geteri. Aiga as a college yetu abanafunzi tubate chinjira mbalimbali tokubakonya ekwarama itenga abayibuli baito gotwara baro bwawa asengenjo ya school fees. Kero mwanafunzi ikira se college yetu kubakonya tuli kubaijuleria kusips eje kuba funding kurwa se serikali pamoja na funding kurwa se High Education Loans Board. Elinde banyaragora bakora kikosi cyabo asobworora na kutabukya kwirari bageri asengenjo yo kwaligania abasaya baito pamoja na abayibuli bareta abana babo banyako bakonyora kisikiri ekira bakonye isikali
mwali intake intogenderete karibu intake ya January nigo egenderete ayirira nigo bagutuka asesemo ya nyaribari masaba liatirimba asamange bakire 0757331085 igose batalire ase e website www.riatirimba.tvc.ac.ke Riatirimba Technical and Vocational College, scaling heights of technology. Welcome to Elimu Academy, a modern school committed to offering the best education for every learner. We are CBC compliant and provide junior secondary education, ensuring a seamless academic journey for your child. We provide excellence in every detail, a modern, spacious library, fully equipped for every learner, a state-of-the-art science laboratory and a modern computer lab, perfect for hands-on, practical learning, spacious, modern classrooms for comfort and focus, top qualified teachers certified by the Ministry of Education. In the latest Kenya National Council for Examinations KJSEA results, Elimu Academy recorded outstanding performance. Out of 48 candidates, 29 exceeded expectations, 17 met expectations, and only 2 approached expectations. Most impressively, 32 learners successfully transitioned to C1 secondary school.